En hingað eru komnir góðir gestir, Ástríður Stefánsdóttir, læknir og sjúkrafræðingur, Dögg Pálsdóttir, formaður nefndar um staðgöngumæðrun, Helga Sól Ólafsdóttir, félagsráðgjafi sem að veitir pörum sem eiga erfiðleikum með eignast börn og fleirum ráðgjöf, og loks Soffía Fransiska Rafnsdóttir Hete, talskona staðgöngu, verið hjartanlega velkomnar. Að þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar fyrir þetta haustþing er frumvarp um staðgöngumæðrun og þannig að það má búast við því að þetta verði lagt fram aftur á þessu þingi. Í tilviki Guðlaugar sem við vorum að horfa á hérna á þann var upplikið staðgöngumæðrun að hluta nokkurs konar, hún gefur eggið sem og gengur með barnið. Í nýju frumvarpi er tekið fyrir þetta, það er ekki talið heppilegt. Dögg, þú fórst fyrir vinnuhópin sem að vann þetta frumvarp. Hvernig getið þið í lagafrumvarpi tekið á öllum þeim málum sem að eru og öllum þeim tilfinningum sem eru ófyrir séðar? Jó, við náttúrulega, þegar við vorum að vinna þetta frumvarp var allnokkur tíma í vinnslu, að þá var auðvitað leitað víða fanga og aflað upplýsinga um hvernig aðrir hafa gert þetta. Við erum ekki fyrsta til að semja frumvarp á þessu tagi. Og allar þær áleggingar sem fengum, meðal annars frá ágætu fólki eins og Helgu Sól sem að koma fund til okkar, þar var alveg bara lítil orðið, það var ráðgjöf og ráðgjöf og meiri ráðgjöf. Og við settum það inn í frumvarpið að ráðgjöf er skilyrði á nokkrum stigum í ferlinu. Í fyrsta lagi er það skilyrði í undirbúningsferlinu sem sé í umsóknarferlinu sjálfu. Það er gert ráð fyrir því að þegar par sem er að fara af stað í þessa vegferð og sé búið að finna staðgöngumóður, að þá sæki þau saman um leyfi til staðgöngumæðrunar. Og síðan áður en það er svo gert ráð fyrir sérstaklega nefnd og hún veitir leyfið ef hún þá samþykkir það. Og í því ferli á að vera ráðgjöf að minnst ósti tvisu sinnum og þá er gert ráð fyrir því að það sé sami ráðgjöfin sem tali við fólkið. Og þá er einmitt á að ræða þessi atriði sem að Guðlaug lýsti svo vel. Það er einmitt þetta að fólk sé á sömu blaðsíðu frá upphafi. Og eins og hennar frásög sem að náttúrulega frábært hún skildi vera tilbúin að deilinu með okkur. En hún sýnir svo glögglega að það var ekki staðið af þessu máli með þeim hætti sem æskilegt hefði verið, skulum við orða það. Því að hún greinlega, eins og hún orðaði það sjálf, hún var að fara stað með það að eiga barn með þeim, en þeir hafa líklega litið meira á hana sem staðgöngumóður, þó hún hafi svo ekki enda sem staðgöngumóður og við skulum ekkert fara út í það. En þau voru greinlega í upphafi og aldrei á sömu vegferð má orða það. Og við lítum þannig á, við sem sömdum þetta frumvarp, að þessi hlutir eiga að koma upp í upphafinu. Þannig að ef að það kemur upp í sambandi við þessa frumráðgjöf, þar sem allir eru að tala saman með aðstoðráðgjöfa, að menn er ekki að horfa á þetta með sömu augum og er ekki með sömu væntingar til útkomunar, að þá er ekkit víst og meir sé mjög líklegt að umsóknin verði ekki samþykkt. Helga, svo þú er unnið með pörum og veitir ráðgjöf. Hvað ef menn er á sömu blaðsíðu þegar þið leggja stæðið þetta ferli síðan fæðist barn og allt í einu skipta menn um skoðun? Sko, ég held að það sé grundvallaratrið að það sé ráðgjöf allan tíma. Að þetta sé ekki bara í byrjuninni og þetta sé líka undirbúa þann hátt að þegar svona pælinga kom upp eins og henni Guðlaugu að það sé rætt og það sé spáð í bítu hvað var í gangi hérna, af hverju beittist þetta hjá henni skyndilega. Það er ekkit öllum ætlað að vera staðgöngumóður. Það verður að vera alveg skýrt. Þrátt fyrir að maður sé góð manneskja og vilja öllu hennu besta, þá verður maður að vera með ákveðna forsendur og til dæmis eins og hún listi að hún ætlaði sér ekki að verða mamma þessa barns í byrjun þannig að sér, en hún vildi samsama vera stór partur í lífi barnsins. Staðgöngum mæður sem fara út í þávegferð, það er yfirleitt konur sem yfirleitt vilja bara hjálpa fólki, en þær er ekki að hugsa sér að verða foreldrar, þær er ekki að hugsa sér að verða móðir, þær eru ofta tíðum mæður nú þegar, eru með sín börn, sín maka,
en vilji aðstoð. Þannig að þeirra hlutur í þessu er á allt öðru forsendum. Já, þetta er samt sem aður manneskjur sem að eru tilbúinir að gera þetta í velgjörðarskyni, veita, þetta er náttúrulega 9 mánuða meðganga og svo er að ferlið allt tekur auðvitað 1,5–2 ár. Heldur það að konur sem að því að nú búum við svona tiltölulega frjálslyndu samfélagi og við svona, ef ég bara horfa á mig svona, ég hef tilfinningunum að margar konur lítið þetta bara nokkuð jákvæðum augum. Eða allavega svona óforhaldir könnun minni, þá var svona konur sem að voru tiltölulega jákvæðar í garð þessa. Heldur það er átti sjá því hvað er að fara út í? Ég held alveg örugglega ekki. Þess vegna þarf að vera ráðgjöfin. Ég held að þegar fólk heldur að það sé bara að þetta eru 9 mánuði sem fæði barnið og síðan er það bara búið. Ég held að það þurfi að vera klárlega að þau viti hvað þau eru að fara að gera. Sofía, þið í staðgöngu hafið þrýst á það að það verði sett löggjöf sem heimila staðgöngu maðurinn í velgjörðarskyni. Þegar þú heyrir svona sögu um það sem að allt fer einhvern veginn á versta veg, fólk leikur á staði góðri trú en svo bara gengur það ekki upp, hvað hugsað þú þá? Það var auðvitað fer um mann þegar maður heyrir svona sögur. Ég neita því ekkert. Þú ert alveg til að taka sensin á því að fara í svona ferli þegar og ef svona lög verða sett? Já, ég er það að því að, hérna, en að ég er ekki tilbúin til að gera þetta utan ramma og laga vegna þess að það bara sýnallar rannsóknir það að veist, þetta er afskaplega lítill hluti af allir þeim staðgöngu meðrinna máli sem að hafa verið í heiminum þessu áratugi síðan að þetta byrjaði sem að verður af svona sögum og hérna. Og það er sem betur fer, þá er það þannig og við erum líka bara þannig ef við erum það sem er að klikka er einmitt þegar fólk er að gera þetta sjálft. Ef það er rammi utan um lögin, veist, þá er í lögi, þá gengur þetta vel. Þessi 5 ár sem ég er búin að vera að fylgjast með, þá hef ég ekki ennþá sjálfmáli í fjölmjölum þar sem að fólk hefur farið þá í ferli sem er eitthvað líkt því sem við erum með hérna. Astrid, þú varst í vinnuhópi staðgöngumæðrun á sínum tíma. Mér skilst á þér, þú sérð ákveðin vandkvæði við að heimila staðgöngumæðrun í velgjörðarskyni. Hver eru þau? Já, kannski bara þess að einfalda. Ef við setjum lög og ef við byrjum á þessu, þá verðum við að gera það vegna sem við höldum að það leysi meiri vandamál heldur en það skapar. Og það er kannski það sem ég hef efasemdir. Ég held að þetta opni líka fyrir okkur ákveðin vanda og ég er ekki viss um þetta leysi meira heldur en það skapar. Hvaða vanda? Það er, það er að horfa á þetta frá mjög mörgum mörskunar sjónarhóðum. Í fyrsta lagi þá hefur verið rætt um þetta svolítið hérna eins og þetta sé ein tegundalækningsmeðferð og við horfum á þetta eins og sé verið að svona, ég núna bara einfalda svolítið að lækna það að geta ekki átt barn. Þá erum við þar með að færa þetta inn í heilbrigðiskerfið og við erum að meðhöndla þetta sem slíkt. Það er gríðarlega flókið og það má vel vera að lögin gerir það og við getum unnið með það þannig. Það er alltaf mjög mikilvægt að við séum á engan hátt að grafa undan bara eðli og mannréttindum þeirra sem ganga með barnið og að ef heilbrigðiskerfið hefur þannig tvöfalt aðgang, annars vegar að það sé að koma fram með þetta sem eins konar meðferð og það er manneskja sem er líður í þeirri meðferð og geta komið upp frá konfliktar og við getum ímyndað okkur og við getum leist það allt og við verðum eiginlega að gera það en hérna þetta er samt opinn möguleiki. Við sjáum líka að við þurfum að kosta ýmsu til að gera þetta. Við þurfum að hafa ráðgjöf og ég er algjörlega sammála. Ef við gerum það, þá er algjörð skilir það sér mikil ráðgjöf og öflugum stuðningur í kringum þetta. Við vitum það að reynslunni líka ef við ætlum að velta öllum þeim kostnaði yfir á fólki sjálft, á hennar verðandi foreldra og þá sem við að taka þátt í þessu ferli, þá erum við ekki að fá út þá ráðgjöfsvunnsurum. Við þurfum að leggja inn í þetta fé. Þá erum við komin inn í forgangsröðunarumræðu í heilbrigðismálum og ég þó að þessi vandi sé stór og hann er mjög sár hjá þessi verða fyrir honum, þá myndi ég ekki forgangsröða þessu umfram allt annað sem við erum að glíma við í dag.
Og þetta er svona, það eru þættir líka eins og bara hérna, já svona, þú viltu gripa inn í þetta, ég ætla bara að velta boltan til þín, menn ég er að hugsa, dag. Já, ok, ég bara að þess að skjóta hérna inni, sko, að bara svo það sé sagt og það sé á hreinu, að í þessu frumvarpi sem að vonandi verður sem fyrst lagt fyrir Alþingi, að þá, við fengum leiðarljós sem sé, það var þingsályktun samþykkt og frumvarpið samið eftir vilja sem sé meiri hluta samþykkt þingmanna. Og þar voru alveg skýr leiðarljós og aðal leiðarljósið þar var í fyrsta lagi það skildi vera réttindi barnsins, í öðru lagi var það réttindi staðgöngumóðurinnar og í þriðja lagi og síðasta lagi réttindi væntanlegu foreldranna. Þannig að, og það er alveg skýrt af þessu frumvarpi að staðgöngumóðurinn, hún getur hætt við alveg fram sem sé tvei mánuðin þá til eftir að hún er búin að fæða barnið, þá þarf hún að gefa aftur samþykki. Hins vegar auðvitað verið að horfast í augu við það ef hún afhendir barnið strax eftir fæðingu sem er svona meginreglan í þessum málum, að þá þetta minnka líkurnar á því að hún getur raunverulega hætt við. En það er líka alveg skýrt að allar ákvarðanir, eins og til dæmis svo eiga verðandi foreldrar er að vera, eða væntanlegu foreldrarnir eiga þeir að vera viðstætt fæðinguna, ef hún ákveður til dæmis að það kemur eitthvað út úr skoðunum sem að gerir það líklegt að það sé eitthvað að barninu eða og konan staðgöngumóðurinn mögulega vill fara í fóstureyðingu. Allar þessar ákvarðanir eru staðgöngumóðurinnar. Þannig, og síðan auðvitað er þessi ráðgjöf, ég nefndi hérna áðan, það er þessi upphafi, en svo er þessi ráðgjöf sem á að vera meðan ferlir í gangi, sem sé tæknifrjóvgunarferlið, meðan meðgangan er í gangi og svo eftir fæðinguna. Og við reiknum alveg með því að öll þessi atriði, minnst þetta með, sko, hvað ef þetta kemur upp og þetta kemur upp, þetta á að ræða í þessari ráðgjöf. Gerum ráð fyrir með þessi að fólk gerir ákveðna viljayfirlýsingu, það sem kemur fram að það búið að ræða þessu hlutu, auðvitað er aldrei hægt að ræða alveg í botn og til þaula alla hluti, en mjög margt af því og Helgason getur betur lýst því að mér skilst að í þessari ráðgjöf þá sé mjög fljótt hægt að sortera hvaða einstaklingar eru velfarnir í þetta hlutverk og hvaða einstaklingar eru síðurfarnir, það er bara einfalda þannig. En hvað með bara flókið með tilfengja tengsli, sko vinkvenna, ég meina það er, önnur getur átt barn, ekki hinn, vinkonan upplifir sorg, vinkonu sinnar sem sína eigin, þrýstingur sem er óþægilegur. Hvernig er þetta að fyrirbyggja það að mér fara inn í þetta á röngum forsendum? Er þetta það gott kerfi? Sko, þetta er hlutur sem ég er oft stend fram með fyrir þegar ég er með eggjöf til dæmis. Mm. Þar er sko, það bil 25% eggjöfum hér á landi eru tengdir gjafar. Það þýðir að það er vinkona, systir, frænka og þá er mjög mikilvægt að sjá hvort að það er eitthvað þrýstingur í gangi. Og maður hreinlega fer svolítið vel í það og þess vegna er yfirleitt þegar það er einhver tengd gjöf í gangi, þá er farið til ráðgjöfa. Og það er mikilvægt að fara svolítið djúft í hverju eru forsendurnar, af hverju ertu að gera þetta. Það er ekki nóg að vera góð manneskja. Sofía, ég veit að þið gagnrýnið þetta frumvarp fyrir ýmis og hluta sækir. Nefndu nokkur atriði. Við höfum til dæmis þetta með að fólki verði refsað fyrir það að fara erlendis ef að hérna, lög erlendis eru ekki eins mm-hmm. og lög á Íslandi. Þá verði að refsa fóreldrum barn sem eru komnir með það hingað fyrir það að það var að... Já, eins og við lesum lögin að þá, mm-hmm. þá sé það mögulegt og síðan er annað það að staðgöngumóðurinn er móðir barnsins vegna svo hún gengur með það og elur það. En það að hennar sambýlismaður eða eiginmaður verði sjálfkrafa faðir barnsins, það höfum við líka sett út á að hann verður það samkvæmt paterestreglunni. Af hverju er það? Við bara töldum ekki ástæð til að víkja henni til hliðar. Ég meina, staðgöngumóðurinn er móðurinn sem þýðir það ef hún á sambýlismann eða eiginmann, þá er hann faðirinn samkvæmt bara paterestreglu. Hann er hvorki líffræðilegur faðir. Nei, en sko, staðgöngumóðurinn er heldur ekki líffræðileg móðir því að það er ekki egg frá henni sem að er miðað við frumvarpið. Nei. En ég ætla aðeins bara að skjóta hérna inn í að sko,
út af þessu með þú ertu að tala um þetta með